den turunake, mengkono penggawe den turunake, awil makanu utawa mengkono panggonane nurunake. Wa anta khairul munzilin, wa anta khairul munzilin, wa anta utawi panjenengan ya Allah ya Rabbi ya Karim iku khairul munzilina, sak bagus-baguse zat kang numurunake, iku khairul munzilina, sak bagus-baguse zat kang numurunake ma ing barang kira kang wis den tutur apa ma. Inna fi dzalika la ayatin wa in kunna la mubtalin, inna fi dzalika satanane iku ing dalem inna fi dzalikal madzkuri, satanane ing dalem kono-kono madzkur barang kang wis den tutur min amri nuhin saking perkarane Nabi Nuh. Ya Allah ya Rabbi ya Karim wasafinatil lan berau wa ihlakil kufar lan oleh den binasakene wong kafir. Ayatin yaktine utawi pira-pira ayat, pira-pira pertondo niki jenenge dibaca nasab, tanda nasabnya kasroh karena ini merupakan jamak muannas salim, dinasabkan karena ini merupakan isimnya inna. Manal ayatin yaktine utawi pira-pira ayat aidilalatin tegese pira-pira barang kang nuduhake, ala tegese pira-pira pitutuh pira-pira barang kang nuduhake sami mawon ala qudratillahi taala ing atase kuwasane Allah, ing atase kuwasane Allah taala hale teman maha luhur sapa Allah. Ya Allah ya Rabbi ya Karim, taala hale teman maha luhur sapa Allah. Ya Allah ya Rabbi ya Karim, lanjutakan wa in kunna lamubtalin, wa in lan sak tenane kelakuan mukhaffafatun utawi in iku inna kang den waca enteng minas sakilati saking inna kang apot isi kang den tasydid, wasmuha utawi isime in iku dhamir sya'ni dhamir sya'an saknane sak tenane kelakuan ngoten nggih. Iku kuna ana sapa ingsun iku lamu betalina yektine kang padha nyuba mubtalina ibtala yabtali yektine kang padha nyuba ai mukhtabirina tegese kang padha nyuba kaum manuhin ing kaum Nabi Nuh birsalihi kelawan dan utuse Nabi Nuh. Birzali kelawan den utuse Nabi Nuh ilaihim maring ya Allah kaum wa wa'dihi lan kelawan oleh dawi Nuh, wa'dihi lan kelawan oleh dawi Nuh pun sakmenten diyen kan lek kirang dimaknani malih. Dados samangke niki masih melanjutkan cerita pertama dalam surat ini maksudnya nggih, yaitu ceritanya nabi-nabi. Yang paling pertama di sini sudah disinggung kemarin, yaitu ceritanya Nabi Nuh. Kemarin sampun dijelaskan panjang lebar mengenai ceritanya Nabi Nuh. Yang terakhir wala tukhatibni dalam ayat yang kemarin wala tukhatibni fil ladzina zalamu innahum mughraqun. Dan janganlah kamu Nuh itu menghitopi atau istilahnya memintakan berunding kepadaku perihal orang zalim, orang-orang yang kafir, agar mereka itu tidak dibinasakan. Innahum mughraqun, semuanya mereka itu yang bertindak zalim pasti akan ditenggelamkan. Mughraq bahasane ngoten. Lah sekarang fa idastawaita anta wa ma'aka 'alal fulki faqulil hamdulillahi alladzi najjana minal qaumidh dhalimin. Fa idastawaita, kala kamu anta wa ma'aka, yakni kamu dan orang-orang yang bersamaan denganmu, 'alal fulki, sudah berdiri tegak di atasnya perahu, maka fakul, ucapkan alhamdulillahilladzi najjana minal qaumidh dhalimin. Segala puji bagi Allah yang telah menyelamatkan kita dari golongannya kaum yang zalim. Ngriki ngoten. Tadi
untuk ayat Al-Mu'minun ayat 28 ini merupakan perintah daripada Allah Ta'ala. Nabi Nuh, awakmu iku lek wis mari, artinya sudah berdiri tegak di atasnya perahu bersama dengan orang-orang yang bersamamu, ucapkan, jangan lupa kamu bersyukur, mengucapkan alhamdulillahilladzi najjana minal qaumidz zalimin. Istawaita ay i'tadalta, yakni tatkala kamu sudah berdiri tegak, ma'ak anta wa ma'aka alal fulki fa alhamdulilladzi najjana al-qaumidz zalimin ayal kafirina wa ihlakihim, yakni orang-orang yang kafir dan di atas dibinasakannya orang-orang yang zalim tersebut. Lah sekarang yang menjadi pertanyaan, tatkala Nabi Nuh besertaan dengan orang-orang yang beriman kepada Nabi Nuh yang berada di atas perahu, ketika mereka sudah berhasil untuk naik perahu, kenapa kok Allah Ta'ala itu memerintahkan untuk membacakan Alhamdulillah? Ya, tengeriki disebutakan, ya Allah ya Rabbi ya Karim, amma qawlu fa idastawaita anta bas, tengeriki kana fis safinati samanuna insanan nuhun wa mra'atuhu siwallati gharaqat wa salasatu banin samin wa hamin wa yafis, ya, wa salasu niswatin lahum wasnani wa sab'una insanan faqul khalaqi nasru man kana fis safinah. Dan ngriki pun bolak-balik dingendikaken nggih bahwa menurut kaul yang unggul, nek nang tafsir Jalaluddin Al-Mahal ini kan rodok beda niku, ada 78 ya, tapi kalau di dalam banyak tafsir mengatakan yang ikut ke dalam perahu itu totalnya ada 80 orang ya, 40 laki-laki 40 perempuan, yang mana semua yang ada di muka bumi ini merupakan keturunannya orang yang ikut di atasnya perahunya Nabi Nuh ini tadi. Siapa saja 80 orang itu tadi? 80 orang itu yang 8 adalah Nabi Nuh, istri, kemudian anak-anaknya dan menantu-menantunya. Nabi Nuh 1, istrinya yang beriman 2, ya. Maksudnya menjadi 2 hitungannya. Kemudian 3 anak laki-lakinya, Hamin, Samin, Yafis, dan ketiga menantunya. Berarti ini sudah 8. Sedangkan 42, ya Allah ya Rabbi ya Karim, 72 yang lainnya itu merupakan golongannya orang-orang yang beriman. Setengahnya itu laki-laki, setengahnya itu perempuan. Niku mamma'aka, isinya istawaita anta wa mamma'aka. Kemudian dilanjutkan lagi dalam qauluhu ta'ala faqulil hamdulillahilladzi najjana minal qaumidz zalimin. Pertama yang perlu dijelaskan, kenapa kok yang diperintahkan untuk membaca alhamdulillah seolah-olah cuma Nabi Nuh saja. Artinya kan bahasanya fakul, bukan fakulu. Mestinya kalau yang diperintahkan untuk membaca alhamdulillah itu semuanya, artinya Nabi Nuh dan semua orang yang bersamaan dengan Nabi Nuh, mestinya bahasanya bukan fakul, tapi fakulu. Ucapkanlah kalian semua alhamdulillahilladzi najjana. Tapi kenapa kok yang diperintahkan untuk mengucapkan itu cuma Nabi Nuh? Tengeriki li'anna nuhan kana nabiyyan lahum wa imaman lahum. Karena Nabi Nuh itu merupakan nabi bagi mereka sekaligus imam, pemimpin bagi mereka. Fakana qauluhu qaulan lahum ma'a ma fi minal isyar bi fadlin nubuwah wa idhari kibriya'ir rububiyah. Dan sehingga ucapannya Nabi Nuh ini sudah dianggap juga merupakan ucapan bagi seluruh kaumnya, besertaan dengan apa yang ada di dalam Nabi Nuh, berupa ini diakui tentang kenabiannya oleh para kaum yang beriman yang naik terhadap perahu. Wa narzbatatil kal mukhatabah la yataraqqa ilaiha illa malakun au nabiyyun. Dan untuk memberitahu kepada kita bahwa yang namanya makom mukhatabah atau berbincang-bincang dengan Allah Ta'ala itu merupakan sebuah makom, itu merupakan sebuah derajat, merupakan sebuah tingkatan
yang hanya mampu dimiliki oleh seorang malaikat atau seorang nabi. Sakliyane ora iso. Bon, jadi memang sepantasnya fakul bukan fakulun. Bon, kita lanjutkan lagi. Melakna tengeriki dingendikaaken, ya Allah ya Rabbi ya Karim, tengeriki dingendikaaken seperti yang didawuhkan oleh Syekh Mutawalli Asy'arawi. Beliau itu dawuh seperti ini. Ini dawuhnya beliau. Faqulil hamdulillah fala budda lil mu'min ay yastaqbila ni'amallahi alaihi bil hamdi wa bi alla tunsiyahu an ni'mah jalalal mun'im fasa'ata ay yastatiba laka al amru alal fulki wa tatmain badir bihamdillah. Ngerti ngendikaaken tanya Syekh Mutawalli Asy'arawi, orang itu kalau mendapatkan nikmat dari Allah Ta'ala, maka hendaknya dia menghadapi nikmat tersebut dengan bacaan Alhamdulillah. Kenapa kok disuruh membaca Alhamdulillah? Tidak lain tidak bukan agar seseorang tersebut merasakan tentang bukan hanya keagungan nikmat yang dia terima, tapi jalalatul mun'im, keagungannya sosok zat yang memberikan nikmat terhadapnya. Ngomong ngeten lho, umpama awak dhewe niku diselametno, maka sebuah penyelamatan ini, keselamatan ini merupakan sebuah nikmat yang sangat besar, sangat. Tapi jangan lupa kita juga membayangkan, merasakan bukan hanya keagungan nikmat, tapi keagungan daripada zat yang memberi nikmat. Iku tujuannya awak dhewe maca alhamdulillah. Ben boten merasa, aja sampai awak dhewe ngerasa nikmat sing luwih gede daripada sosok yang memberi nikmat terhadap kita. Pun teng mriki ngoten. Ya Allah ya Rabbi ya Karim. Mulakno teng mriki dingendikaken oleh karena itu Allah Ta'ala itu mengajarkan kepada kita sebuah pelajaran penting, wa yaj'al lana uswatan bidzati subhanah. Allah Ta'ala benar-benar memerintahkan membaca alhamdulillah karena nopo hatta idza ma ta'arradna linikranil jamil mimman ahsanna ilaihi la naghdab. Karena pesannya adalah begini, kita jangan sampai marah terhadap orang-orang yang mengingkari tindakan baik kita terhadap mereka. Karena nopo li'anna nas yunkiruna al-jamil hatta ma'allahi azza wa jalla. Karena kebanyakan yang namanya para manusia itu seringkali mengingkari sebuah kebaikan, bahkan kebaikan yang datangnya dari Allah Ta'ala. Iki sanjen sifatnya menungso, Pak. Yes awak dhewe iki yes ngoten niku. Tatkala kita melakukan sebuah kebaikan kepada orang lain, jangan berharap kita mendapatkan tindakan baik itu dibalaskan kepada kita. Karena kebanyakan manusia seringkali mereka mengingkari sebuah tindakan baik, bahkan sekalipun tindakan baik itu datang dari Allah Ta'ala. Yes. Ya Allah ya Rabbi ya Karim. Niki dawuhnya Syekh Mutawalli Asy'arawi. Mulane niki maknane ayat niki intinya adalah fal makna idzastawaita anta wa ma'aka wastatabbalakal amru alal fulki fa iyyaka anta tarra au tan abijanibika fatan sahanam hamdallahi ala hadhihi ni'mah. Pokoke lek awakmu wis dislametno iso numpak perahu, ojo sampai itu membuat dirimu lalai daripada mengingat Allah Ta'ala. Maka ucapkan alhamdulillahilladzi najjana minal qaumidh dhalimin. Ya Allah ya Rabbi ya Karim. Kita lanjutkan lagi.
kemudian teng ayat yang selanjutnya dadi niki dungone wong sing munggah perahu. Alhamdulillahilladzi najjana minal qaumidh dhalimin. Dilanjutakan malih teng ayat selanjutnya, ya Allah ya Rabbi ya Karim, Rabbi anzilni wa qur Rabbi anzilni munzalam mubarakaw wa anta khairul munzilin. Dan ucapkan wahai Nuh, Rabbi anzilni munzalan mubarakan, wahai Tuhanku, semoga engkau menurunkanku ke tempat atau dengan menurunkan yang diberkahi. Wa anta khairul munzilin, dan engkau adalah sebaik-baiknya zat yang menurunkan aima dzikir, yakni disebutkan. Jadi ini doa yang diucapkan oleh Nabi Nuh. Wa qul ai inda nuzulika minal fulki, dan ucapkan wahai Muhammad tatkala itu hendak turun dari perahu kamu, ucapkan Rabbi anzilni munzalakan, ya Allah turunkanlah aku di sebuah tempat, ya, di sebuah tempat yang penuh dengan barokah. Ya Allah ya Rabbi ya Karim. Atau tadi niki teng mriki makna munzalan itu bisa dua. Bidhamil mim wa fathiz zai, bisa dibaca lan atau bisa dibaca bi fathil mim wa kasri zai manzilan. Kalau membahas maknanya, kalau munzalan bidhamil mim wa fathiz zai masdaron makanin. Jadi munzalan itu bisa dijadikan dua sihot, bisa sihot masdar atau isim makan, ya. Jadi masdar berarti murate ngeten, lek masdar berarti murate ngeten, Rabbi anzilni munzalan, wahai Tuhanku semoga engkau menurunkan kepadaku dengan menurunkan yang diberkahi. Artinya pekerjaan menurunkan yang penuh dengan barokah. Itu kalau masdar. Jadi yang penuh dengan barokah itu pekerjaan menurunkannya. Kemudian kalau di situ itu dijadikan sebagai isim makan, berarti Rabbi anzilni munzalan mubarakan, ya Allah turunkanlah aku di tempat yang penuh dengan barokah. Di tempat turun yang penuh dengan barokah. Pon niku ngoten. Ya Allah ya Rabbi ya Karim. Ya Allah ya Rabbi ya Karim. Pundi wau. Juga bisa dibaca wa fi fathil mim wa kasri zai ay makanin nuzul. Nah, kalau munzalan itu berarti dari anzala yunzilu inzalan wa munzalan fa wa munzilun. Wada kamunzalun anzilatun zil munzalun munzalun, ya. Kalau manzilan itu dari nazala yanzilu nuzulan, wa manzilan fahuwa nazilun, wada kamanzulun unzulatan zul manzilun manzilun. Ya Allah ya Rabbi ya Karim, mubarakan aidzalikal inzal awil makan, yang penuh dengan barokah tindakan menurunkannya tersebut atau tempat diturunkan. Wa anta khairul munzilin aima dzikir, dan engkau adalah sebaik-baiknya zat yang menurunkan, yakni madzikir terhadap perkara yang semuanya yang sudah perkara yang sudah disebutkan tadi. Pertama, tadi murate Rabbi anzilni munzalam mubaraka wa anta khairul munzilin. Ini para ulama ndauhaken kalau kita mengikuti yang dalam tafsir Jalaluddin Al-Mahalli, ini doanya Nabi Nuh tatkala hendak turun dari perahunya. Ya Allah ya Rabbi ya Karim. Kemudian kalau menurut ya Allah ya Rabbi ya Karim, menurut pendapat yang lain, ya Allah ya Rabbi ya Karim,
Tengriki dingendikaken wastawat alal judi, ini kita ayat lain nih nggih kula bacakan. Ayat al judi. Teng ayat lain teng surat ya Allah surat Hud ayat 44. Teng mriki dingendikaken tadi wakila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa hidhal ma' wa qudiyal amru wastawat 'alal judi wakila bu'dal lil qaumid dhalimin. Niki teng tadi surat pembahasan Nabi Nuh itu yang lebih lengkap teng surat Hud mulai dari ayat ya Allah ya Rabbi ya Karim qala ya Nuhu qad jadaltana fa aksarta jidalana. Kurang lebih pembahasan Nabi Nuh itu yang paling lengkap di dalam surat Hud niki nggih. Pun sakniki bahas tentang wa qala rabbi anzilni munzalam mubarakan. Juz 12 kemarin berarti nggih surat Hud kemarin. Ya Allah ya Rabbi ya Karim teng mriki dingendikaken berarti Nabi Nuh itu meminta agar diturunkan Rabbi anzilni munzalam mubaraka wa anta khairul munzilin. Ini doa dari Nabi Nuh agar Nabi Nuh itu diturunkan dari perahu dengan diturunkan yang penuh dengan barokah atau diturunkan di tempat yang penuh dengan barokah. Malakna nang ngriki dilanjutaken nggih sampeyan nrungokne tenan wastawat alal judi. Kalau di dalam ayat surat Hud ayat pinten wau 44 ngriki dingendikaken wa qudiyal amru wastawat alal judi. Jadi Nabi Nuh itu berhenti di gunung yang namanya Gunung Judi. Gunung Judi ini merupakan gunung yang dekat dengan Mausil, dengan Al-Musil. Jadi gunung ini Gunung Judi ini merupakan kula tasih eling biyen niki kula mirengaken saking Abi pas ngaos tafsir. Abi dawuh jadi tatkala yang namanya perahunya Nabi Nuh itu menyelamatkan Nabi Nuh, keluarganya, anaknya, menantunya dan orang-orang yang beriman dengan Nabi Nuh, maka pada waktu itu semua gunung yang besar-besar, yang tinggi-tinggi, yang menjulang podo sombong. Napa podo sombong? Wah, pasti Nabi Nuh ini akan melabuhkan perahunya, akan melabuhkan kapalnya itu di atas diriku, katanya gunung-gunung yang besar yang ada di sekitar situ. Kemudian ada satu gunung kecil, yang mana gunung kecil ini namanya Gunung Judi. Gunung Judi ini dengan kecil hati matur dumateng Allah Ta'ala, ya Allah Gusti, rasanya tidak mungkin kalau Nabi Nuh itu akan melabuhkan kapalnya kepadaku. Karena aku ini hanyalah gunung yang kecil, yang kalau mungkin beda dengan gunung-gunung yang besar-besar, yang tinggi-tinggi, yang menjulang. Karena secara anggapan mestine ya Nabi Nuh itu pasti akan lebih memilih gunung-gunung yang tinggi menjulang besar daripada gunung yang kecil karena dianggap lebih aman. Wah, semua gunung podo berangga-anggaan sombong dan merasa pasti nanti Nabi Nuh akan melabuhkan kapalnya kepadaku, katanya gunung-gunung yang besar. Ya sing judi ki ya kak wani, gunung judi itu berkecil hati. Rasane kak mungkin gitu wong aku iki gunung sing cilik
cara digawe tempat mengungsi, melabuhkan kapalnya Nabi Nuh, itu ya mungkin kurang aman. Tapi justru yang ada Allah Ta'ala mengasihani dan merahmati dan memberkahi terhadap Gunung Judi ini. Tatkala Gunung Judi ini merasa kecil, akhirnya Nabi Nuh melabuhkan kapalnya kepada Gunung Judi. Yang dianggap kecil itu jangan minder terlebih dahulu. Lalu nang ngendika akan ana indal mungkasirati qulubuhum. Aku ini Allah besertaan dengan orang-orang yang hatinya itu pecah, orang-orang yang hatinya itu hancur, orang-orang yang hatinya itu merasa kecil, orang-orang yang merasa hina. Jadi Gusti Allah niku ora kok delok krana ki gunung sing luwih gedhe, ki gunung cilik sing gedhe luwih pantas untuk menjadi tempat mengungsi lebih aman, sing iki cilik ora pantas. Mboten nate ngoten. Kabeh kersane Gusti Allah, sehingga Allah Ta'ala menakdirkan bahwa Nabi Nuh melabuhkan kapalnya di Gunung Judi, yang mana Gunung Judi ini merupakan gunung yang kecil, ya, gunung kecil, tidak seperti gunung-gunung yang lainnya yang besar-besar. Pun, jadi Rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzalin, tangriki dingendikaken al ibratu bi umumil lafzi. Ini merupakan kita melihat kalau riwayatnya kan memang murni karena ini doanya Nabi Nuh tatkala ingin turun daripada kapal dan hendak melabuhkan perahunya. Cuma fahadat doa yang bahi qiraatuha li kulli man nazala fi kulli mahallin yuridu al-iqamah fihi. Tapi ini ada ijazah. Ini ada ijazah daripada Syekh As-Sawi bahwa doa ini sebaiknya dibaca bagi siapapun yang ingin menempat kepada suatu tempat yang dianggap baik. Jadi seumpama on awakmu utawa koncomu ingin merantau, dia tidak tahu di mana nanti dia akan tempat tinggal yang bagus untuk dia, bacalah ayat Rabbi anzilni munzalam mubarakau wa anta khairul munzilin. Ya. Jadi doa ini mutlak. Awak dhewe ngono ya Nabi ya, umpama teko hall, marono bingung manggon ndi ya, ndonga Rabbi anzilni munzala wa anta Rabbi anzilni munzala mubarakau wa anta khairul munzilin, agar kita itu diberi tempat yang paling baik, tempat yang barokah. Semono uga wong katene merantau bingung, iki merantau di suatu kota bingung manggon nang dibaca banyak Rabbi anzilni munzala wa anta khairul munzilin, Rabbi anzilni munzala wa anta khairul munzilin. Ya panggone kula niki nang panggonan sing penuh barokah, sing sae panjenengan niku zat sing bagus-baguse, zat sing manggonaken. Ya, jadi iki bagi orang-orang yang bingung nanti mau menempat kemana, baca doa dengan meminta petunjuk dan baca doa Rabbi anzilni munzala mubarakah wa anta khairul munzilin. Wa anta khairul munzilin. Pun kula lanjutaken malih. Lah, proses turunnya Nuh dan seluruh orang yang beriman dari perahu tangriki dingendikaken tatkala mengungsi kepada Gunung Judi, wa kana yaumu Asyura. Waktu turunnya Nabi Nuh dari perahu itu di hari Asyura. Wa batida uruku bihi as-safinata kanat li ashrin khalawna min Rajaba. Lah niki lho. Dan Nabi Nuh itu mulai naik perahu itu mulai tanggal 10 Rajab. Sehingga fakana muksum fis safinah sittata asyhurin. Sehingga Nabi Nuh itu menempat di atas perahu kurang lebih selama 6 bulan. Bayang nih, berarti di Nabi Nuh itu mulai naik perahu mulai tanggal 10 Rajab. Nah, Rajab loh Pak, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Dzulhijjah tanggal 10 baru
mudun jangkep 6 bulan. Ya, numpak tanggal 10 Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Pas podo tanggal 10 nih. Berarti total Nabi Nuh itu menaiki napa iki jenenge kapalnya itu selama 6 bulan. Sawi, Pak, selama 6 bulan. Wis ya, dadi sing paling penting iki dungane aja sampai lali Rabbi anzilni munzalan baraka wa anta khairul munzilin. Doa untuk menempat agar kita diberi tempat yang barokah, tempat yang baik. Awak dhewe mau pindah agar diberi tetangga yang baik. Manggon nang kene kok kurang apik, kurang penak, hawane kurang nyaman, ya, lingkungannya, orang-orang sekitarnya semisal kurang nyaman. Baca doa Rabbi anzilni munzalan baraka wa anta khairil munzilin. Niku ijazah daripada Syekh As-Sawi. Wiwocon. Nah, pokoknya kamu lagi kepingin mudun toko dari kendaraan apapun, kalau mau mendapatkan tempat yang bagus, tempat yang enak, baca Rabbi anzilni munzalan baraka wa anta khairil munzilin. Bon nggih, dadi niku ceritane ngoten. Terus terakhir teng ayat inna fi dzalika la ayati wa in kunna lamubtalin. Inna fi dzalika ay fi dzalikal madzkur. Inna fi dzalika dan sungguh dalam hal-hal tersebut la ayatin terdapat banyak sekali tanda-tanda atas kekuasaannya Allah Ta'ala. Wa in kunna lamubtalin dan sungguh aku Allah itu merupakan zat yang menguji. Lamubtalina zat yang menguji. Bon, niku tafsirnya Jalaluddin Al-Mahalli, beliau tahu inna fi dzalika ayil madhkuri ay min amri Nuh was safinah wa ihlakil kufar la ayatin ay dilalatin ala qudratillahi ta'ala. Dan di dalam urusannya ceritanya Nabi Nuh dalam perahu dan dibinasakannya orang-orang kafir yang tidak mau beriman terhadap Nabi Nuh, itu terdapat pertanda-pertanda atas kekuasaannya Allah Ta'ala. Kabeh niku merupakan orang yang bisa mengambil sebuah pelajaran. Orang-orang yang mampu bisa mengambil pelajaran itu ya akan mengetahui bahwa itu merupakan dalailu qudratillah, perkara-perkara yang menunjukkan atas kemampuannya Allah Ta'ala, kuasanya Allah Ta'ala. Ya, ceritanya Nabi Nuh sok ngerti kapan iki katene banjir dengan cara bahwa di dapurnya itu mulai nyumber, kemudian buat sing jenenge perahu sing kemarin besarnya, panjangnya 48 meter, lebarnya 30 meter, tingginya 18 meter, yang dibuat dalam jangka waktu 2 tahun. Saman pian sik raene apa-apa. Pon, ya Allah ya Rabbi ya Karim. Pun ya. Pun kalau lanjutakan malih. Wa in kunna lamubtalin in mukhaffafatun minas sakil was muhadhamir sya'ni. Ini merupakan in yang tahfif, ya, in yang ditahfif daripada in yang dibaca tasydid. Pun niku ngoten. Wa in kunna lamubtalin dan sungguh kita, aku Allah itu merupakan menguji, yang menguji, yakni menguji kepada kaumnya Nabi Nuh dengan cara mengutus terhadap Nabi Nuh kepada mereka dan mendawuinya, menasihatinya Nabi Nuh kepada para kaumnya. Wa in kunna lamubtalin. Saiki tambah maknanya nek. Ben sesuk karek nerang tok iki ayatnya 10 ayat iki, cerita yang kedua ini.
Bismillahirrahmanirrahim. Di makna nirien benjing pen-pena karek anu tok karek nerangaken mawon. Maknanine 10 ayat niki. Ya Allah ya Rabbi ya Karim, summa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin. Farsalna fihim rasulan minhum an i'budullaha ma lakum min ilahin ghairuh. Afala tattaqun. Surat Al-Mu'minun mulai ayat 30. Semaan sya'na nuli nyokolake sapa ingsun Allah. Nyokolake sapa ingsun Allah min ba'dihi saking sawuse ya Allah ya Rabbi ya Karim. Min ba'dihim saking sawuse ngriki dimarjiaken teng Mbak Dim sang sause Nuh, sause kaum Nuh langsung mawon. Kaum Nuh Mbak Dim saking sause Nuh kornan ing kaum ai kauman tegese ing kaum kang weneh-weneh utawi kornan akhirin iku adun kaum ad. Iku adun kaum ad. Iku adun kaum ad. Ya Allah ya Rabbi ya Karim. Iku adun kaum ad. Fa arsalna mongko nuli ngutus sapa ing dalam kornan akhirin rasulan ing wong kang den utus minhum saking kornan akhirin. Rupane sinten? Hudan, rupane Nabi Hud. Ya Allah ya Rabbi ya Karim, ani'budullaha, ani'budu kelawan ani'budu tegese padha nyembah sapa sira kabeh bi ani'budu kelawan lafat ani'budu tegese padha nyembah sapa sira kabeh Allah ing Gusti Allah. Malakum ora ana iku keduwe sira kabeh min ilahin utawi pangeran sakliyane Allah. Afala tattaquna mongko apa toh ora padha wedi sapa sira kabeh ikabahu ing patrapane Allah ing siksane Allah. Patuk minuna mongko padha iman sapa sira kabeh. Wa qalal mala'u min qaumihi alladzina kafaru wa kazzabu bi liqa'il akhirati wa atrafnahum fil hayatid dunya ma hadza illa basharun mislukum ya'kulu mimma ta'kuluna minhu wa yashrabu mimma tashrabun. Surat Al-Mu'minun ayat 33. Wa qala lan ngucap sapa al mala'u sak ponto min qaumi saking kaum Hud atau kaum rasulan sami mawon alladzina nyatane wong akeh kafaru kang padha kufur sapa alladzina kada bulan padha ngorohake sapa alladzina biliqa'il akhirati kelawan tetemu ing akhirat ai bil masih tegese kelawan bali ilaiha maring akhirat. Wa atrafnahum lan paring kenikmatan sapa ingsun ing ya Allah kaum ing al-mala ai na'amnahum harakati ai na'amnahum tegese paring kenikmatan sapa ingsun ing sinten al-mala fil hayati dunya fil hayati ing dalam urip ad-dunya kang ino saged dimaknani ngoten utawa langsung fil hayati dunya ing dalam urip dunya. Napa ucapan mereka orang-orang yang kufur daripada kaumnya Nabi Hud? Ma hadza illa basyarum mislukum. Ma hadza ora ana utawi ikilah wong lanang Hud. Illa basyarun iku illa basyarun angin wong angin menungso mislukum kang ngumpamani sira kabeh. Hud ini hanya seorang manusia yang sama persis dengan kalian semua. Ya'kulu mimma ta'kuluna min wa yashrabu mimma tashrabun. Ya'kulu mangan sapa Hud sapa Bashar. Ya'kulu mangan sapa Hud sapa Bashar mimma saking barang takuluna kang padha mangan sapa sira kabeh. Minhu saking mereka juga makan dari perkara yang kalian makan. Wa yashrabulan ngombe sapa Bashar atau sapa Hud
mimma saking barang tasrabuna kang padha ngombe sapa sira kabeh saking mah, dan meminum perkara yang kalian minum. Wis padha persis. Wala in ata'tum basyarum mislakum innakum idzal khasirun. Wala in ata'tum ay wallahi tegese demi Allah, lain ata'tum lamun nurut sapa sira kabeh, lamun nurut lamun taat sapa sira kabeh basyaron ing menungso sing sifate mislakum kang ngumpamani sira kabeh fi iku ing dalem wala in ata'tum basyaron qasamun utawi qasam utawi sumpah wa syartun lan syarat. Lah sedangkan wal jawabu utawi jawabe iku li awwalihima kedue awale qasam lan syarat. Wa huwa utawi jawab iku mughnin kang nyukupi an jawab bisani saking jawabe perkara kang nomor loro yaiku syarat. Innakum idzal khasirun, innakum saknane sira kabeh idzan ing dalem nalikane ataqtumuhu ai idza ataqtumuhu tegese ari kalane padha nurut sapa sira kabeh ing basyar iku la khasiruna yaktine wong kang padha rugi ai maghbununa tegese wong kang padha rugi. Aya'idukum annakum idza mittum wa kuntum turaban wa idhaman annakum mukhrajun. Aya'idukum apa toh janji sapa Hud ing sira kabeh. Ya Allah ya Rabbi ya Karim. Annakum saknane sira kabeh idza mittum ari kaliku idza mittum ari kalane mati sapa sira kabeh. Annakum saktenane sira kabeh idza mittum ari kalane mati iku idza mittum ari kalane mati sapa sira kabeh wa kuntum lan ana sapa sira kabeh iku turaban lebu wa idon lan balung lan pira-pira balung. Annakum tegese annakum teng mriki fungsi hanya sekedar takkid lafzi. Annakum tegese saktenane sira kabeh. Mukhrajuna ini khobar dari annakum yang pertama. Iku mukhrajuna kang bakal den uzir kang bakal den toake. Mukhrajuna kang bakal den toake. Huwa utawi mukhrajun iku khobaru annakum khobari lafat annakum al ula kang pertama. Lawa annakum utai lafat annakum asaniyatu kang kaping pindho iku takkidun naukiti laha maring annakum al ula. Takkidun naukiti laha maring napa annakum al ula. Lamma tola ing dalem sumangsane dawa apa al faslu pemisah. Hayhata lima tu'adun. Hayhata atuh banget apa ikhraj masdar daripada mukhraj nih lho, akhraja yukhriju ikhrajan. Hayhata atuh banget apa ikhraj, hayhata tegese atuh banget apa ikhraj. Ismu fi'lin madin utawi hayhata iku isim fi'il madhi. Ini makna masdarin kelawan makna masdar. Ai ba'uda tegese atuh apa ikhraj. Ai ba'uda tegese atuh apa ikhraj. Lima tu'aduna lima maring barang tu'aduna kang den janji sapa sir den ancam tu'aduna kang padha den ancam sapa sira kabeh ing ma tu'aduna kang padha den ancam sapa sira kabeh ing ma minal ikhraji bayane saking den toake minal kuburi saking kuburan wala mutailam iku zaidatun kang tambahan lil bayani kron arae jelasake. In hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma nahnu bimab'usin. Surat Al-Mu'minun ayat 37. In hiya ora ana utawi hayat. Ai mal hayat itu tegese ora ana utawi ikilah urip. Iku illal hayatud dunya. Illa hayatuna dunya iku illa hayatuna dunya. Angin urip kita. Ad-dunya ing dalam dunya. Artinya yang dalam dunia namutu wa nahya
namutu mati sapa kita wa nahyalan urip sapa kita bi hayati abnaina kelawan uripe pira-pira anak kita dalam keadaan wa manahnu bimab'usin wa manahnu lan ora ana utawi ing ora ana kita ora ana utawi kita bimab'usin kelawan wong kang den tangiaken saking kubur ora mungkin awake dibangunkan kembali dari kuburan. In huwa illa rajulun iftara 'ala Allahi kadiba wa ma nahnu lahu bimu'minin. Surat Al-Mu'minun ayat 38. In huwa ora ana utawi Hud Aimar Rasul tegese ora ana utawi wong Hud kang den utus Hud kang dadi rasul kang dadi utusan iku ila rajulun angin wong lanang iftara kang gawe-gawe Allah ing atase Gusti Allah kadziban ing karo wa ma nahnu lahu bimu'minin wa ma nahnu lan ora ana utawi kita lahu maring ar-rasul utawa Hud rajul niki rajul iku bimu'minin aklan wong kang padha ngimanake ai musaddiqina tegese wong kang padha benerake bil ba'si kelawan tentang akan sang kubur badal mauti ing dalam sause mati. Qala rabbi ansurni bima kadzabun. Qala dawu sapa ar-rasul utawa Nabi Hud rabbi ansurni bima kadzabun rabbi do pangeran ingsun Ungsurni mungkin nulungi panjenengan ingsun mungkin nulungi panjenengan ingsun bima kadzabuni sebab oleh ngorohake sapa kaum ingsun ing kula jenengan tulungi kula niku Gusti. Qala amma qalilil la yusbihunna nadimin. Qala dawuh ya Allah ya Rabbi ya Karim. Qala dawuh sapa Allah amma qalilin minaz zaman amma qalilin saking barang kang kedhik minaz zaman saking waktu ma utawi ma iku zaidatun kang tambahan la yusbihunna yaktine bakal dadi temen sapa kaum Hud wala yasirunna ai liyasi runna harakati dhisik ai liyasi runna tegese bakal dadi sapa kaum Hud iku nadimina wong kang padha getun ai ala kufrihim tegese ing atase kekufurane kaum Hud wa takdibim lan oleh ngorohake kaum Hud fa akhadathum as-sayhatu bil haqqi faj'alnahum husa'an fa bu'dan lil qaumidh dhalimin. Al-Mu'minun ayat 41. Fa akhadathum as-sayhatu fa akhadat mongko nuli ngalap atau matrapi ing kaum Hud atau kaum Ad sami mawon nggih. Kaume jenenge Ad. Mereka itu kaumnya Nabi Hud. Ngoten lho. Fa akhadathum mongko nuli matrapi ing kaum Hud as-sayhatu ya Allah ya Rabbi ya Karim apa as-sayhatu penggetae siksa ai sayhatul azabi tegese penggetae siksa wal halakilan karusakan natan halikang tetep apa sayhatul azab wal halak bil haqqi kelawan bener pamatu mongko padha mati sapa kaum faja'alnahum mongko ndadekake sapa ingsun ing kaum husaan ing kaya cukulan garing wa tawi husa iku nabatun cukulan ya bisun kang kering ai sayyarnahum tegese ingsun ing kaum mislau ing madani ing husa fil yabasi ing dalam ringe fabu dan lil qaumidh dhalimin fabu dan mongko atuh banget minar rahmati sangking rahmat lil qaum gitu kaum Allah dimana kang padha zalim kang padha nganiaya
ayil mukadzibina tegese kang padha ngorohake pun semangsana ba'dim kurunan akhirin benjing kula terang niki terakhir maknani ayat 41 Al-Mu'minun. Benjing nerangaken mulai dari surat Al-Mu'minun ayat 31 ya. Wallahu a'lam bishawab.